Ternyata juga ini, Ibu, yetona wedding yala pabbura. Narekko engka tau magerring, mapella alena, jappingengngi ye. Ya, jadi jappingengngi. Wettue, Ibu, makessing narekko pamegai tobata. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun jati, yang jawab salam saya, saya doain banyak rezeki. Amin. Amin. Daun salam, daun jati, yang jawab salam saya, saya doain naik haji. Amin. Purani mendaftar? Ya, sudah, sudah. Oh, yang sudah, alhamdulillah. Ya. Yang belum, semoga ada rezekinya juga. Amin. Tapi kalau untuk saat ini, kalau mau naik haji, mattajekki jolo 90 tahun. Kalau belum normal, kalau normal nanti sekitar 40 tahun. Ya, tapi aja ya tepettu rennu karena masih bisa umrah. Ya, insyaallah namagi-magi engka pappidalleta weddikki umrah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina Muhammadis sabiqin alal khairat, wa ba'du. Ibu-ibu majelis taklim, muslimat, ya, muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap, yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada loni mai to sukkuru maraja lo ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala, nasaba amuto bosi-bosi, amuto keadaan bagaimanapun, engkaki tu tuli mappoji-poji lo ri Puang Allahu Ta'ala. Agi-agi kajajian ri gulilitta, agi-agi kajajian ri atuo-tuongetta, tuli engkaki mappoji-poji lo ri Puang Allahu Ta'ala. Olehnya itu, mari kita buktikan rasa syukur kita kepada Allah. Minimal kita bisa melafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Makkutoparo salawa nennia pappassalama masse lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya, biasa tu ko muslimat macca tu massalawa. Ya. Sama-sama kita bersalawat dulu pale. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Ya, Ibu. Ya, kalau kita lihat umurnya senior, tapi suaranya masih malolo. Masya Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan berkah salawat, insya Allah, narekko engka keluargata to idi mappunnai lasa napatarakkai Puang Allahu Ta'ala lasata. Amin. Ya Allah. Amin. Mudah-mudahan barakka salawat, insya Allah, narekko engka anak darata makuttu-kuttu tabbuka parukkusenna, sarekko ammangngi lolongeng jodoh yang saleh. Amin. Mamuare barakka salawat napoleki dalle mega, naweddingi waja inretta atau cicilatta. Amin. Insya Allah. Iyaro mega cicilanna matanra sedding aminna. Iya, insya Allah. Ko puramu tawaja, leppe'mu atu. Mudah-mudahan berkah salawat, hajatan kita semua boleh, apa, diijabah oleh Allah. Nasaba apa, barakka salawat, apalagi tadi yang kita baca itu adalah salawat Jibril. Narekko engka hajatanta makuttu-kuttu de'pa naelo terkabulkan, perbanyak itu baca salawat Jibril. Ya, sallallahu ala Muhammad, biar itu saja. Maponcomi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ya. Jadi silakan dihafal itu. Insya Allah namagi-magi narekko engka hajatanta, mudah-mudahan Allah ijabah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tenriseddi tasisellena essoe nennia wennie, makkekue engkani pertengahan bulan Muharram. Ya, tenriseddi nappamo seddi tama'na tahun baru Hijriah, makkekue engkani 14 Muharram. Coco laddeni tu nasengnge Puang Allahu Ta'ala ri akorang malebbina, "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab." Iyaro naseng Puang Allahu Ta'ala, sitongeng-tongenna tu Puang Allahu Ta'ala pancaji langi'e sibawa tanae. Nainappa sinapancaji essoe nennia wennie. Na iyenaro essoe nennia wennie mancaji seddi minggu atau satu pekan. Mancaji siuleng, mancaji sitaung. Tenriseddi tassisellena ye essoe nennia wennie, makkekue alhamdulillah engkani okko tahun baru Hijriah 1444 Hijriah. Alhamdulillah, tapi parellu isadari makkeda, rigau tassellena ye wettue, Bapak, ya, de tu ga Bapak di, Pak Fahruddin ji sama atau banyak. Apa kalau ibu-ibu, apalagi muslimat, mannessani makkeda makkunrai. Ko muslimin, mannessa urane maneng. Tapi terbiasa ini lisan mengatakan Bapak Ibu. Tapi de namarigaga nasaba engka muto bapakna. Ada muslimin ini. Muslimani karena dua laki-laki. Ya, karena bertiga menjadi muslimuna. Iya, Pak, begitu memang. Jadi, iyaro wettue tenriseddi tassiselleng, maka engkaniki sadari aleta. Rigau tassellena iye wettue, pade cedde toni tu jatah kehidupan kita. Ye, pade makurang toni, iya, jatah kehidupan kita di dunia ini. Pada mute narekko engka tau ulang tahun, sebenarnya malampe umurnya, alhamdulillah. Tapi jatah kehidupan kita makin berkurang. Ya. Makanya makkekue engkani sadari aleta. Alhamdulillah, muslimat NU kalau begini istiqamah, insya Allah. Namagi-magi setiap langkah kaki kita menuju majelis ini, Allah menggugurkan setiap dosa-dosa kita. Amin. Iya, Pak. Apalagi kita ini dianjurkan oleh Allah untuk senantiasa iparessa lengngi aleta. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Paressa memenni alemu sebelum matti riparessaki riolona Puang Allahu Ta'ala. Mappada mutoi seddie urusan, narekko meloki hadapkan iyaro urusatta okko punggawae, pakessingi memenni iyaro agagae sebelum ipangolo. Supaya makessinni matu, insya Allah, de'na tu namaega ladde urusatta, nasaba makanjani. Narekko makanjani purani paresso ko lino, sininna gau-gau majae, yabbeanni mabela menuju gau-gau madeceng, insya Allah, pastini matti ilettoki onrong makessing madeceng pole Puang Allahu Ta'ala. Apalagi uleng Muharrangnge, uleng mabbarakka. Ya. Bulan insya Allah diterima tobatnya kita semua ini. Karena di bulan Muharram ini bulan yang sangat mulia. Bahkan di dalam Al-Quran, Allah menyampaikan arba'atu hurum. Ada empat bulan yang mulia selain bulan Ramadan. Termasuk salah satunya adalah bulan Muharram. Nih, bahkan di bulan Muharram ini, Ibu, banyak sekali peristiwa yang sangat dahsyat, yang sangat luar biasa. Bahkan kita tahu, isseng makkeda iyatu uleng Muharram, ternyata okkoniro pale ipasiruntu Nabi Adam sibawa Sitti Hawa. Ya, okko bertepatan di Jabal Rahmah. Jadi iyaro biasa ya umrah atau haji, ndak apa-apa ke sana. Bahkan ada yang meyakini itu narekko ko Jabal Rahmah, ini niakengi makkeda, tennapodo Puang, engka anakku ya makkunrai, wedding tu napasiruntu jodona. Iya, insya Allah. Karena di situlah Nabi Adam diterima taubatnya oleh Allah dan dipertemukan. Jadi bulan Muharram. Jadi ye wettue, Ibu, makessing narekko pamegai tobata. Ko makkedaki, "Ustaz, alhamdulillah, makkekkoe iya purana toba, makkekkoe saya juga selalu beristighfar." Jadi beda itu istighfar sama taubat. Kalau istighfar hanya memohon ampun. Kalau tobat, menyesali perbuatan yang pernah kita lakukan, nenappa de yulangi paimeng. Iya. Apalagi pa makkeda anre gurutta, narekko istighfar itu hanya sebatas menutupi itu dosa. De nalennyeki iyaro dosae, de nahapusi, tapi natutukimi dosae. Tapi kalau tobat, insya Allah napaccingi metto iyaro noda-noda beccu, napalannyaki manengi Puang Allahu Ta'ala, mappadai wettutta simula jaji de gaga dosata, yaddampengi, naikia aja taulangi pemeng. Insya Allah natarima tobatta Puang Allahu Ta'ala. Ini bulan Muharram. Peristiwa selanjutnya, Ibu, maega. Termasuk ni Nabitta Nabi Yunus alaihi salatu wassalam. Yero Nabi Yunus, sisseki ga? Oh, irissemi di? Ya. Aya, wasengi sisseki. Wai, takalaka tu, Pak. Iya, wisseng tomi ya. Jadi, yisseng Nabitta Nabi Yunus. Yero wettue, irisseng kisana, purai tama lalenna, wettanna, yarega babuanna balewe. Ya, ini ada persoalan pada waktu itu karena meninggalkan umatnya, akhirnya yabbiangi pole kappalae, nangkani kasi balewe manre. Nah, alhamdulillah, pammase Puang, Pak, salamai. Wettunna yero ipessu pole perru'na yarega wettanna, yarega babuana yero balewe, engkani yero wettue, Pak, bertepatan juga di bulan Muharram, Ibu. Iya, bertepatan di bulan Muharram. Bahkan Nabi Yunus selalu membaca doa, ya pala manenni doana, masyhur, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim." Bahkan ye termasuk, Ibu, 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 termasuk ye napagguruang anre gurutta. Narekko melo'ko mammana malomo messu, baca parilodongenna Nabi Yunus. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim." Engka seddi mette makkeda, "Matoani, Ustaz, de'na yang mana." Iya, appota atau anakta. Tapagguruangi. Alhamdulillah ya, Pak, pole bene pertamaku, insyaallah. Aga je be? Memang sa pertama. De mettopa ga kedua. Alhamdulillah, wekka dua ni mammana. Malomo leng. Kalau persoalan tantangan, tette engka tantangangnge. Cuma engka yaseng malomo, de namawerre ladde kasi carana mammana. Alhamdulillah, makkekkoe mattampusi. Iya, mangoloni tellu ro. Mudah-mudahan malomo pada mui duae. Insya Allah. Yang penting yero tasuro baca, termasuk di lakkainna koloni kuro jagai, baca to yero, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Niakeng e Puang, temmagi-magi malomo tu messu mappada tu malomona messu Nabi Yunus pole wettanna yarega perru'na balewe. Itu, Pak. Ibu, jadi silahkan ini diamalkan di, atau misalkan engka masalata, taniami tau melo mammana. Engka masalata, mawerre ladde sedding ero masalae. Matana itiwi. Makkeda pekkogani, we, engka kasi masalaku make. Selalu baca itu. Ambil doa sekaligus zikir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dan saya sudah buktikan ini, Pak, Bu. Saya sudah buktikan ini juga, Bu. Alhamdulillah, saya pernah menghadapi berbagai masalah. Ya, berbagai masalah, baik problem sosial, problem hukum, dan lain sebagainya. Ya, tapi barakka'na ye, parilodongenna Nabi Yunus, alhamdulillah, messuki pole masalah, insya Allah. Ya, termasuk Ibu, narekko maega tau bacciki dan lain sebagainya, tabaca to ye. Insya Allah, mammagi-magi, mabelani pole, nabacce tau nasaba messuni pole yaro masalah. Insya Allah. Bahkan di bulan Muharram ini juga, Ibu, tabe, okkoni juga peristiwa Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wettunna mammusu sibawa Raja Namrud, iyaro wettue itikkengi Nabi Ibrahim pole ri wawa kapere kelompokna Raja Namrud. wettue iyaro Nabi Ibrahim itikkeng nappa litunu, dibakar hidup-hidup. Naikia pas di bulan Muharram juga, alhamdulillah, makkedami bawang Puang Allahu Ta'ala, "Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Macca manekki pale di. Iyaro bawang napau Puang Allahu Ta'ala, we api, acekke'no. Naikia ipassalama toni Nabi Ibrahim. Ini, Pak, Bu. Ternyata juga ini, Ibu, yetona wedding yala pabbura. Narekko engka tau magerring, mapella alena, jappingengngi ye. Ya, jappingengngi ye, "Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim," nainappa ditambah. Tambai kuro wa. Wa niga yero, niga senna yero. Misalkan, wa Fahruddin. Ya. Bin siapa lagi? Boleh. Ya. Begitu. Jadi ini amalan boleh dibaca dan boleh diobati orang yang sakit. Insya Allah, ko de' niga pellana pajani tu. Manessani. Iya. Artinya apa? Sebelum ibawa lo dottoroe, sebelum yelengi obat, tajappi-jappi moi jolo. Iya, dengan bacaan itu. Ini ada di surah Al-Anbiya. Iya, ada di surah Al-Anbiya ayat 69 itu. Ya, jadi boleh itu dibaca, "Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa Fahruddin," atau siapa-siapa. Jappingengi, berrungi wekka tellu mo, taulangi. Taulangi wekka tellu, tajappingengi, berrungi iyaro, insya Allah. Di, insya Allah, mudah-mudahan lennye'ni iyaro pellae. Okko anak-anak malolo biasa, anak beccu, anak lolo biasa mapella-pella makkoro, Ibu, itu naro tajappingi. Insya Allah tu. Iya, iyaro bawang ko pella-pella cedde mi, insya Allah. Namasei Puang Allahu Ta'ala, lennye itu pellae, pajani, madisi pemeng matu, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi itu, Pak. Bahkan Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam, irissetto makkeda pura to alena beliau ipenjara. Wettue iyaro bertepatan juga di bulan Muharram, ipessui Nabi Yusuf pole penjarae. Bahkan ini juga ada di dalam surah Yusuf ini, bisa juga ibu amalkan ini. Ya, narekko engka tau bara weddingi masse nyawa, yarega masse babua ri idi. Wedding tabaca iye di dalam Quran surah Yusuf itu, kalau tidak salah di ayat 4 itu, Ibu, boleh diamalkan ini. "Iz qala Yusufu li abihi, ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Narekko de' tapala akkutanaki matu okko beliau. Napala manenni onnai. Jadi itu di surah Yusuf sendiri itu ada. Jadi, iyaro, Pak, Bu, tabe, kalau ini yang dibaca, insya Allah narekko manu itu engka misalkan melo yang ngoloang, maladde masse babuana tau e. Iya. Nakasihaniki. Termasuk mega to mala cenning rarai. Iya. Mega to mala cenning rarai. Iya, iz qala Yusufu, napake dio. Bahkan narekko engka anatta makutu tabbukka parukkusenna, jappingengi wewe. Pake iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Seppungi wewe katellu iyaro, insya Allah, na dio iyatu au. Mega ladde matu rani tu liriki makkeda, "We, kanja pa wita iyaro." Padahal itu namakanja ladde. Barakka'na mi iyaro akorangnge purai bacangeng. Yapo idi engkai lakkaitta, lakkainna aja tabaca tu iyaro. Tapi ko meloki supaya niatkangi, supaya makin jatuh cinta suamita, boleh, boleh, boleh. Ya, yang penting niatnya suami yang makin jatuh cinta. Aja na lakkainna tau. Nauzubillahi min zalik. Jadi silakan ini. Jadi ini banyak sekali peristiwa. Bahkan wettunna Nabi Musa alaihi salatu wassalam, wettunna nahadapi Raja Fir'aun, ipassalama towi dari Sungai Nil, bisa membelah Laut Merah pada waktu itu, bertepatan juga bulan Muharram. Ye kanjana je uleng Muharram. Bahkan engka to ri laleng akorangnge, Ibu, engka to iyaro amala wedding yamalkangngi. Termasuk muto iye ipake maccenning rara, termasuk narekko meloki mangolo ku punggawae, naweddikki natarima langsung, insya Allah. Ye mutu tabaca ero, pasti apa labu to ye. Mega pagguruangi. Itu Nabi Musa ketika menghadapi Fir'aun, yaitu bacanya, "Wa alqaitu alaika muhabbatan minni walitusna'a ala aini." Narekko engka kallolo koe, narekko nabacamu iyaro, nanatangnga-tangnga iyaro makkunraie, oh, jatuh cinta itu makkunraie. Tapi makkeda maki, jakka iyatu tapake di ustaz. Iya, Pak. Ibu, termasuk ini, Pak, saya pakai waktu saya mau lamar istriku. Iya. "Wa alqaitu alaika muhabbatan minni walitusna'a ala aini." Ada di surah Taha ini, ayat 4 kalau ndak salah. Nah, itu tadi surah Yusuf, ndak tahu ayat berapa tadi itu, surah Yusuf yang "Wa alqaitu alaika muhabbatan minni walitusna'a ala aini." Tapi ada di surah Yusuf itu. Ya, ayat 36. Ayat 36 tadi itu surah Yusuf, apa, "Iz qala Yusufu li abihi, ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Iya, ini "Wa alqaitu alaika muhabbatan minni", surah Taha ayat 4 kalau tidak salah. Iya. Jadi ini dibaca juga ini. Misalkan tabe, engka misalkan meloki mangolo ko niga atau meloki lao madduta. Meloki lao maddutangengngi anakta, kallolo misalkan urane anakta. Tabaca memenni, ya, supaya weddingngi iyaro tauwe apa, nasayakki, naekia di bawah apa ini, pengawasan kita. Di bawah pengawasan kita ri wettunna ribaca iye. Biasa tu ko makkedani, sikuna je, 50 na juta. Biasa tu nappa makkeda, iyo, yena tu. Nasaba yanu memenni koro. Iya, ibaca memeng nappaki lao atau lao, lettuki si matu mangolona matanna, tabacanni ero. "Wa alqaitu alaika muhabbatan minni walitusna ala aini." Iya. Walitusna ala aini. Insya Allah, Ibu, narekko ye termasuk lakkaitta okko tuli macece ko idi bacangeng toi. Iya. Makkumutoi lakkaitta ko abenengke lakkaitta, nabaca toi narekko nitaki, insya Allah. Kembaliki itu merasa kasih sayang dan makin cinta sama suami. Iya, tabaca iya. Tapi aja tapaggurungi jolo ko anakta kalloloe. Nala cenring raragang mani na lo mancaji playboy matu. Bahaya. Ya, jadi ini di bulan Muharram banyak sekali peristiwa yang sangat mulia dan begitu istimewanya ada amalan yang perlu kita lakukan dalam kehidupan kita ini. Maka sebagai kesimpulan, Ibu, tabe, dalam waktu ini bulan Muharram karena sangat dimuliakan, mari kita pergunakan waktu ini untuk taqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkumutu tassisellena essoe nennia wennie, iyaro idi umuru'e labe si. Nekia maka rugitta matti riolona Puang Allahu Ta'ala, narekko de' tapekkeguna makessingi wettue. Nasaba iyatu Puang Allahu Ta'ala sudah bersumpah dengan lima waktu. Wettu subuh massompani Puang Allahu Ta'ala, "Was-subhi idza tanaffas." Pak, waktu subuh. Waktu duha, waktu pagi, wadduha. Waktu siang, wan nahari idza tajalla. Bahkan waktu asar, sore hari, wal asri. Wal laili, malam, wal laili idza yaghsya. Coba nih, gare. Jadi, Puang Allahu Ta'ala saking parellunna ye wettue ijaga. Apalagi ye uleng Muharram, iya, de irissengi makkeda irapi mopaga uleng paimeng, tapi nammagi-magi saya doakan dan kita semua ini, insya Allah idapi uleng Muharram to paimeng. Amin ya rabbal alamin. Nasaba iyaro wettue sangat berharga, mari kita luangkan waktu ini untuk semata-mata makkasuwiyang lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nasaba, Ibu, maega tau makkeda, "Oh, de'gaga wettukku je mabbere jama. De'gaga je wettukku lao majelis taklim atau pengajian muslimatnya NU." De'na makkeda de'ga wettu, tapi idi de'ga wettutta luangkangi iyaro. Nasaba makkedai anre gurutta Imam, apa ini, Ustaz Zainuddin MZ, orang itu diberikan waktu luang. Orang mempunyai banyak waktu luang, tapi hanya sedikit orang bisa meluangkan waktunya untuk beribadah kepada Allah. Tapahanni? Nah, iya. Makanya olehnya itu, idi mettopa tu nonroi agagae. Iyanatu namakkedasi Puang Allahu Ta'ala, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sitongeng-tongenna idi ye seddie kaum de nulleki berubah, sangadi idi topa rube aleta. Iyaro sipa-sipa makuttutta idi topa tu wedding rubah. Sipa-sipa makuttutta lo mabbere jama idi bawang. De namakkeda engkapi malaikat Jibril pangajakiki, de nappa wedding berubah tauwe nasaba idi bawang nonroi. Insya Allah dengan momentum Muharram ini pada engkani mite aleta, paresse aleta, sarekkuammangi insya Allah sebelum riparessaki ri Puang Allah Ta'ala, ternyata makessinni nasaba pura memenni iparessa aleta, anu majae ipalennyeki, yabbeani mabela, mancajiki mappigau anu deceng, nammagi-magi mancajiki tau sa'idun fid dunya, bahagiaki okko lino, salamaki okko lino, wa sa'idun fil akhirah, lebbi pamatti salamaki bahagiaki resso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Tabe Ibu, maddampeng-dampeng anulle kapa de nametta ceramaku nasaba mappammula onnae sebelum Jumat saya ke sini dan sebentar malam saya ada agenda lagi di Parepare, tentu saya juga butuh istirahat dulu. Jadi maddampeng-dampeng de namalampe ceramaku, tapi insya Allah ini banyak amalan bisa Ibu amalkan namamuare napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala. Terakhir, meloka makkutana, idi to Sidrape ku atau to Rappange, biasa kiga manre mantau pole Parepare? Biasa. Oh, biasa. Okko, iya, Sinar Terang di, macca. Biasa lo Parepare. Okko Apang Panas onronna ko di. Aga iyaro, jalan aga iyaro, jalan poros di. Ala waui. De to namakkeda meloka mabbalu mantau atau apang panas, de to melo mappodakki makan mantau na apang, makkoni ro kapang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.